Si son hymne était une fontaine qui chantait de toutes ses eaux, n'est plus qu'une eau profonde où la pierre lointaine marque la tombe des oiseaux. Il n'est pas de plus haute leçon que d'écouter les battements de son cerveau devant les bruits de la vie. Ainsi seulement on apprend son âme. Quelquefois sans doute, sur le fleuve, tu regardas passer des bateaux que tu imaginais aller on ne sait où, et peut-être l'inconnu de leur parcours déposa-t-il en toi le germe de rêver. Nous vivons au milieu de ces merveilles, comme les riches, que leur bien entoure et ne pénètre pas. Nous n'avons pas d'imagination, pas de curiosité, pas de métier. C'est à dégoûter de faire quelque chose. Notre fortune est faite du néant, comme l'abîme et comme les naufrages, et nous venons d'où nous pousse le vent, sous pavillon aux couleurs des orages. Mais ce qui parle en moi, ce qui m'inquiète et qui demain me pousse encore sur les routes de la vie, ce n'est pas la voix la plus sage de mon âme, c'est cet esprit d'agitation pour qui la terre est trop étroite et qui n'a pas su trouver en lui-même son univers. Où m'avez-vous conduit, mer aveugle? Où ma vie? Dans quel enfer du souvenir où l'herbe pense, où l'océan des temps cherche à tâtons ses bords? Silence. Moi, courbé sur moi-même et dévisageant mon abîme, ô moi, je frissonne, je me sens tomber, je m'éveille et ne veux plus voir que la nuit. Mais ces oiseaux qui volaient haut dans le soir, en chantant malgré le vent et malgré l'ombre, disaient-ils point, ah, si fiers en ce décombre, l'inexorable dureté de l'espoir? Gonfle-toi vers la nuit, ô mer, les yeux des squales jusqu'à l'aube ont guetté de loin avidement des cadavres de jour rongés par les étoiles, parmi le bruit des flots et les derniers serments. Le ciel est effrayant de transparence, le regard va si loin qu'il ne peut plus vous revenir. Il faut bien le voir naufrager, sans pouvoir lui porter secours. Je cherche au fond de moi la graine de lumière, d'où jaillira l'épi de feu, et l'atome sacré de mon âme éphémère, qui sera Dieu. Une claire douceur s'ouvre comme une écluse sur moi, lorsque le soir je songe à l'être roi, qui naît universellement dans nos pensées. Aux voûtes de moi-même un vitrail crève, et jette un bouquet de soleil, que je tiens embrassé. Comment faire pour contenter un cœur ivre d'inquiétude, dont le battement même élude la paix et la tranquillité? En vain ta paupière s'abaisse sur la plus ardente promesse. Déjà je crains d'être déçu, et j'imagine que peut-être je fus heureux à mon insu. C'est pire que de ne pas l'être. Voyageur, voyageur, abandonne aux orages ceux qui n'ont pas connu l'amertume des eaux. Sache borner ton rêve à suivre du rivage l'éphémère sillon que tracent les vaisseaux. Si j'avais pu ouvrir la bouche, je t'aurais mordu. Si j'avais pu déjà parler, j'aurais dit « Merde, je ne veux pas vivre ». Toujours il y eut cette clameur, toujours il y eut cette grandeur, cette chose errante par le monde, cette haute transe par le monde. Et sur toutes les grèves de ce monde, du même souffle proféré, la même vague proférant une seule et longue phrase sans césure, jamais inintelligible. Tous ceux qui s'en allaient, marchant dans ce désert, et pour qui maintenant le ciel s'était ouvert, cherchaient encore le bout où finirait le monde. Le vent qui les poussait continuait sa ronde, et la porte se refermait, une porte noire, la nuit. Un oiseau s'envole, il rejette les nues comme un voile inutile, il n'a jamais craint la lumière, enfermé dans son vol,
il n'a jamais eu d'ombre. Je parle de qui parle, je suis seul. Je ne suis qu'un petit bruit, j'ai plusieurs bruits en moi. Un bruit glacé, froissé au carrefour, jeté sur le trottoir humide, aux pieds des hommes pressés, courant avec leur mort, autour de la mort qui étend ses bras, sur le cadran de leur seule vivante au soleil. Voilà le fondement de l'idée de nouveauté poétique, de laquelle on a mené récemment et à juste titre grand bruit. Les voisins se sont plaints, ce sont des emmerdeurs. Cela ne nous fera pas retourner aux métaphores usées, chausser les pantoufles de l'habitude. Nous voulons entendre parler un langage de catapulte à crouler les plafonds, à décorner les bœufs. La poésie est par essence orageuse, et chaque image doit produire un cataclysme. Il faut que ça brûle. Quoi ? Tu ne sais pas, tu ne peux le savoir, mais un autre en toi sait déjà tout, voit tout. C'est lui qui tiendra le flambeau sur ta route. Au premier, il y a ces croix, beaucoup de croix. Tu ne sais pas que c'est ta propre main qui les forme, puis ces barreaux, beaucoup de barreaux. Peu à peu, tes yeux s'ouvrent à la lumière de la nuit, tu deviens voyant, l'autre t'a submergé, tu es dans l'illumination, c'est l'heure de l'épouvante. Ta ne passe plus tes lèvres, dit ma vie, et elle se tait, ma main se referme et tombe comme une feuille. Qui étais-je ? L'ombre me jette un nom que je ne reconnais pas. Qui sait écrire ? C'est se battre avec l'encre pour tâcher de se faire entendre. Rends-toi, mon cœur, nous avons assez lutté, et que ma vie s'arrête. On n'a pas été des lâches, on a fait ce qu'on a pu.